Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan asyuning. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Jay manugang ko apab-paboritok. Ti nakaipaay itinalaos. Apan nakaibabain mi. Bueno papagayam. Hintay dinggan ti pakasaritaan ni Suning. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Arais, gumatangak man iti sinigang mix mo. Ay, mabitlaing nana. Ato yung tikat-katangin nyo. At to'y matibayad ka. Ay na, imbag kayo pa'y. Takanayon kayo, nakakutiks, nana. Ay kat siyempre, si kaman tinakamanugang iti saan imot. Kahit yung asawen, kanayon na kayo nga ikaniti kwarta ni Layla. Ay katun, iba't bati na kanyak ti anak na ni Ruday. Katintun sumangpat iti malab, dagasin na mutlaag. Ikanak tumatan iti kwarta. Ay, nagsaya atin ngayon kasta nana. Sa bagay, saan na problema ti kwarta? Taday di abroad ti asawa na. Kinadapay trabaho na. Papanam ka di man na, Insuneng. Ay, inak baki birthday. Sikapay lang ti makaam mo iti apo ko ta. Ay katuan Ang ag-take out kan tumitin iti makan. Ay kat, depende no adan to itid nga i-take out ko. Sapay saan ka mo't nagluto iti pangaldawan? Ay, adapay mo't na ba ti along gani sa anagarmusaran ta? Isunton ati si Daem. Inton malumtaw nga agluto ak, agadubo ak. Ada dya inted ni Layla akarnit manok. Winin Alang nga raw, mapanakod. Bantayam dya apo ko ta. Saan mo abay-bayan? Anya matenday dya abort dyan. Nagtatamnay amin nga inluto da. Kurang-kurang tirikado da. Uray sa anak nga agaw-awes, nukas jamot lang ti saganak. Makapaawan kanas. Sa anak la kumananap-napan. Nagtaktakak laang. Awan pa'y matintad ni Mari ilang nga i-take out kumay. Ay, nagkasangay to jay apo kak. Siyak man mati mangawis kadakwada. Takitaan daman no kasano ka imastok ti may pasango kadakwada. Ay, at nakamatan ba kay? Kumusta nga'y tinapanama birthdayan? Babawik anapan. Kaslagraraman mo't na taon. Panagkunada nga ta sa anak-anak karamraman iti kakasya amakmakan. Ay, no ag-birthday to ti apo ko ta. Siyak tumat ti mangawis kadakwada. Mala, mapan ka naglutaw. Tanay, mabisina ka o. Nanang, imbaunnak ni Mario. Umutangak pa'y laang kano iti bagasyo. Saan pa'y ngamin ang nagsweldo? Ay na, da kayo matkit di atat tao. Apay, anya ti panagkit-kita yo kanyak. Pagbagasan, imbes ada kayo ti agitid kanyak, siyak pa'y tinawatan yo. Saan ko adaw-dawatin, Nanang? Utang mo? Uray pa'y, patsyam, mabayadan yo. Nanang, umay ko alangan ti anak ko. Ay, ay andan tinapinta sa manugang ko. Ay, dumanon ka, Layla. Nakaluto kayo ka din, Nanang? Dumawat aklatan iti naluto amasida. Masadutak namin ngagluto. Ay, well, anak ko, nakaluto ako. Agdiretso kan ijay kusina. Mga lakalatan. Kay, si kamot rinay. Agawid ka. Tawan maipautang kukan ka. Ay bakla, gumatangak man.
Anya tigatangin niyo, nanasyuning? Ay, soft drinks man kan tinapay. Oy, adun sa amin ti kwartayo ita, ha? When tada nga ron agit itad. Ay na, di kay paimat maasyan kini training. Kinunana nga umututang kada kayo iti bagas. Angam imbagayo kanu nga awan. Iso nga imay dito itersena nga imutang. Kat, pinautanga. Wala, takaasi damat. Ang mga awan maisaang da. Sana bale, tagbay-bayad mat no umut-utang. Ay, masurunak kadakwada. Imbes asyak nga inadatikan da, saan ba tasyak pa'y tidawatan da? Ay, ninanamat. Siyempre, gipit damit nga ron. Imbag kada kayo, ta saan kayo nga kurkuran? Awin taad da jay manugang ka, amang itad iti kwarta. Apay anak ka umay kayo, nanang. Adakad ibagayo. Nagawan kat ababain yon. Mapanakit din is istorya eh. Ibagbagam kano kan ni Ares asaan ka pinautangan. Ay agsalukag kayo ngamin Tapno saan kayo nga umut-utang latan. Ay da kayo pa'y agsakit tinakam na. No saan kayo mapautangan. Nanang, saan ko mat nga inggagara nga imbaga? Kinunana ngamin ada kayo ti asikgap. Isuan na ibagak mat anaga po akon iti ayan nyo. Kat imbagayo nga awan. Ha! Saan kan nga agrasawn? Mangibabain ka amanugang? Agtrabaho ka ngamin Tapno saan kayong agrigrigat iti asawam? Apay kasta kayo nga agsasao kanyak, nana. Agkakasakit ti bagbagayo kanyak. Tapno saan ka masaksaktan? Saan ka agpakpakita kanyak? Tadyak kaya ta makita ti panagrupropam nang runa nuutang ti ibagam. Nalawag! Apay matakas ti panagsasauyo iti asawak, nana. Talaga nagalas ti ugali ti naasawam, Maria. Nagipulong manan ka, ha? Kaya't nata apagapaan. Kahit isumat ti kanunungam. Amo ka diyo kay kaya ti asawak. Tawan ti maititid na kada kayo. Amumot lagayam. Iso adi mo papaumayan ti asawam ijay balay. Tano saan mapagustuhan is istoryaan nakmatan. Mangibabain. Kaslasandak nga anak iti pampamayan nyo kada kami, nana. Sakay ko nga. Tasaan kayo itong agbabawi ti daytangar aramidan nyo. Awan ka di ti madmadlaw mo kini Layla, bakit? Ay, awan madlakay. Saan mo ta nagbalew? Saan mo't lataan na imot kadata? Sana day tati kayat ko asaway. Na, anya ngay nga road. Kanayon mo na maladaw nga agawid, kas kumaita. Saan mo tasigo na maladladaw nga agawawid? Ay, tila madmadlaw mo, Mike. Ay, agaliwak sa'y mga taa. Sapay la ko mga raw, takas tangag paisaw. Hello? Nanang, lawan ka dito ni Layla. Apay adi na sungsungbatan ti awag ko. Ha? Nay, awan pa'y Mike barok. Saan pa'y asim magpag? Di nakadimbaga no sa dino ti papanan na. Nay, awan mo timbaga na, anak ko. Baka mo andak tuman, anang. Noon yung oras o sumangpet. Kanayon ka di amanatladaw nga gawin. Ha? Ay, saan Mike, anak ko? Italaang Mike. Sige, nanang. Awagan dak to inton sumangpet ti asawa. Sige, anak ko. Sa dinaw tinaggapwam, Layla. Imawag ti asawam. Birbirukan na ka. Anya timbagayo, nanang. Imbagak, asaan ko nga amaw no sa dino tinapanam. Anya pa'y titinamag na, nanang. No ka na yun ka daw nga agawid. Ay, imbagak latan nga italaag. Gaputa jak kayat nga aga pa kayo. Ay, sa dino nga minti papanam aya. Apay akanayon amala daw kamutan nga agawid. Kakadwak dagiti barkada, nanang. Saan kayo latan nga agsasao iti asawak? Siya kundi makaamo ang mangawag kankwana. Oh, mabit lang. Ato iti kwarta.
Sukon na kon ti anak ko. Sige. Mabiit lang nga ron tayo nakalain. Nakaturog namin, ije kwartaw. Ay lakay, umadanin ti birthday ti apo ko ta. Sigurado adito'y balay ti pakaangayan ti okasyon. Ta sigurado asana masangon ni Layla ti agluto. Ay na, nagarbuntulakit ni ti sagana ti apo ko. Aba kahit 2 taon ti taon na. Win nga raw. At dapay katlista akon no asinon taw dagiti awisan. Nan, kita agmanday talistaam. At to'y tinutbok ang nakaisuratan na. Apay ngay, awan mo't na training kan Mario dito'y listaam bakit? Ay, masurunak nga ron kadakwada. Iso nga uray saan tan nga awisan. Ay, numaamuan da ito'y. Adda gumura da ken ka. Di uray gumura da. Awan na sakit, abakrang ka. Layla, anya gayam ti plano, umiti pa nagkasangay ti apo ko, may. Gastos laang, no aghanda tayo nanang. Ikan kayon tulaangan iti kwarta, tarumwar kayo. Maan kayo iti ruwar. Kaninyo ti kayatyo akanan. May mayatan ti kasjay. Ngam ti ipakanyon tumot laang kadag iti kakaro ba? Sakit addan tupay la maibagada. Ha? Ay uwin agam. May mayat mutlaang no aghanda. Uray kat addamot iti abroad ti amana. Nanang, saan ko maati paggastusan ti amuyo? Kunakmat nga itid ko laangan kada kayo ti paghanda tayo. Ay apay ngay lakay. Kaslamot agtip-tipid ni Layla. Ay hindi may sa taon ti apo ko ta. Naggarbo ti handa na. Nagpaparti pa iti kalday. Apay, anya ti imbaga na aya. Saan ka na nga aghanda? Mapantayo la kanon mangan ni Jeruar. Kita mangan no isumot at nagtulagan da nga agasawa. May amlatan no day ti kayat da. Saan mo nga ipilit ti kayat mo, takababae. Ay, naimbag man ta nakalagip ka manen nga may dito store ko, Nana Shuning. Apay, ada ichismis mo aya. Adda! Anya ngay matday ta. Ni Trining, Nana. Mayatin ti online business na. Mayat met gaya man ti kasasaad na nga agasawa. Kinapudno na, ag-celebrate damat. Iti umuna pa nagkasangay ti anak da. Kat inimbitar dak. Ay, agpalastog naman nga agasawa. Inton kwan, kas daman lakakaasin nga umut-utag. Ay, sus! Imbes a maragsakan kayo, ngam kastapay lati ibagayo. Ay, apay, talaga kit di apalang gwada nga agasawa. Lakay, bantayam ti apo ko ta. Awanin abasto tayo iti kusina. Agudo nga. Wain, bakay. Ay wain, hadagayam imbaga ni Aris kanyak itay ijay tersena na. Datrineng, agsilibrar da kano iti umuna apa nagkasangay jay anak da. Pangalaan ta nga iti kwartada. Adda kanon trabaho ni Trineng. Online kanumay. O di nasayaan. Lumabasak man pa iti pagtrabahuan ni Layla. Itulodak iti merienda na sakbay nga agawid ak. Ha? Ni Layla tinakatakdar nga dakadwa na alalaki. Nagmayat ti panagholding hands dang agtungtong-tong. Ti silpon ko. Ibijok man ida. Ay, agligadak. Tapno sandak ang makita. Ha! Naginagak da. Kat pumanawon ti lalaki. Ay, agturong dito ayan ko. Ay, ida po kon ti silpon ko. Ang mga no makita na nga agbidbidyo ak. Ti awanan pain a babae. Adagayam lalaki na. Awagak ni Oliver itamot laang kat pagawid akon. Ison ti makamu iti asawa na.
Ay, isen ko kan kuha na tinabidyaw ko. Tay tati kasayatan nga aramidang bakay. Sana mabalin na lipliputan na latan ti anak ta. Ti awanan bain na manugang ka. Ipampanakal ko lakit din. Ang nagaramid mo't gayam iti pakaibabainan ti pamilya tasyaw. Ay nananasuning, amuyo ka din ti agwarwara sa damang. Adda ka no gayam lalaki ti paborito yung amanugang. Adu ti nakakita nga adda lalaki na. Ay, sika bakla, mapankakit din ija istormaw. Sayang no adda gumatag. Saan aday agmarmarites ti araramidam. Ibagbagak laeng atap no maaksyonan niyo. Apay, kaya't yung lata na luklukwen na ti anak yo. Saan nakasuruan bakla. Amok ti araramidam. Ha? Kahit ka di asawin day tanana, nga mo yung aramidan ti paborito yung amanugang. Amokon. Iso asaanan anas kan nga umay mo ibaga kanyak. Imbag man ta nakadaray kayo iti umuna apa nagkasangay ti anak ko, nanang. Ay, damay sa ang makagapaw. No apay nga imayak, anak ko. Anya day ta, nanang. Pakawanan na kuma, kadagiti na isaw-sawang ko kan ka iti kalabas. Ay nananang, awanan kanyak dagijay. Day ta tinagbalin akarit kanya. Iso ang nagbiro kak iti trabaho, nga uray adaw awir ko. Ket nagmayat gayam ti aglako iti online, nanang. Ay, imbag kapay. Hangam jay kinay kayat ko amanugang. Iso gayam ti mangibabain iti pamilya tayo. Amo ka din ni Manong Oliver, nanang. Wahin anak ko. Urayak ti panagawid na. Ta ison ti agdesisyon. No anya ti rumbang ama aramid. Sana nagdarom ti anak ko, Mr. Lonely. Ngam kinid daw na, akada kami nga agyan ti anak na. Imanugot mat adagos ni Layla. Nagsublimanan iti abroad ti anak ko. Katsyak ita ti mga aywan iti anak na. Dahil ito'y man ti kapadasak. Ito'y pagayam mo, Shuning. Shuning, agyaman nak iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, husto ti inaramid mo. Apa nang ibaga iti anak mo, iti aramiden, ti paboritom amanugang. Ala, sapay lako ma, tapagpapadaem, ti tratom, kadag iti manugang mo, tapno awan ti agsaksakit tinakam naken ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan Shuning, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Paulo, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sa anak anapagasatan iti umuna a panagaram ko. Ken nasakitanak pay kadag iti ibagbagada iti likudak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Paulo dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Napalalo agagat mo anak ko. Agin anak ka mo. Ang mga no agsakit ka iti kastangar aramida. Hindi na anang met. Apay ko mga agsakitak nga eh. Wan taawan mo't aldaw adi ka agtrabaho. Domingo laang ti inanam. Kasapulan ti agagat, nanang. Awan pa'y mo't asawa, kan awan mo't girlfriend mo. Di nakamot ngamin kayat ni Ella. Barang mo kayat naktumot lang ni Ella, nanang. Kasla awan namnama kayat nakanto day di babae, anak ko.
Kunan nyo matitiday ta. Nagbayag kan nga agar-aram kan kuana. Ngam di na kamot lasumbbatanan. Anya nga iti amuyo. Luag baliw tumot lang ti panunot na, nanang. Saan ka kumamasaksakitan, anak ko? Ado, ti madamdamag ko nga ibagbaga na maipapankad ka. Ha? Kas kumaitian niya, nanang. Saan na kano akayat ti kasken kaan nang iset? Kundi na kayat ti manalon laang. Anya nga ti kayat na. Amerikano. Jackman amaw, iti dayjay a babae. Adda ka manan, Manong Paulo? Saan ka di nga imbagak matan nga awan to ti mauray mo kanyak? Ngam apay nga agsubli-subli ka pay laang. Gaputan na pudnuaken ka, ading ko. Ikarik nga ipayan ka iti naging awa abiyag no siyak ti pakiasawaam. Anya nga iti maipaay mo ang naging awa abiyag kanyak kat may sakalaang aman nalon? Uray man nalo naklaan, ta nagagata ka, ading ko. Pasensya kan, Manong Paulo. Ngam saan akaskan ka ti kayat ko? Isu nga isarden mo kuman ti agaram kanyak. Maumuma ako na kanayon ang makakikita iti rupam. Kalaklakom laang kadagiti taraken mo adingwan. Gamapay adi ka man la makagatang mo't iti baro at t-shirt mo, anak ko. Ananwak ngay nanang, kat manmanwak mat arumwar. Ken mayat pa'y mat dagiti t-shirt ko Pangbalay mo ti kayat ko asawan. Tanay, puro adabot-bot na ang dagita pagbalay mo. Di ka pa'y makagatang mo iti baro abado. May mayat ti daan, ta presko. Ken nadak lang mat dito'y balay. Muwan ngam awan pa'y nasaya at nga isuot mo numapan mo arman ni Ella. Apay, ti badok ka diti importante, nanang. Saan ati ugalik, ti kayatan na kanyak? May mayat matlaang no presentable ka sumango kan kuana, anak ko. No talaga kayat nak ni Ella. Urayan niya pa'y ti ibado, kayat naklata. Sa bagay, panagkunak. Talaga saan nakakayat ni Ella? Awan mauray mo kan kuana, Paulo. Di mo pa'y lasar dengan nga arman dayjay nga Ella. Panagkunam ka di, kat talaga nga awan mauray ko kan kuana. Among, ada nakitak amang paspasyar kan kuana. No kasta, adan sa bali amang araram kan kuana. Katwan, kat panagkunak, dayjay ti magustuhan na. Anya ka di ti itsura dayjay a lalaki. Napo daw, ken mayat ti panagbadbado na. Kasta ka di. No kasta nga rod. Isardeng kun ti mangaram kini Ella. No kayat mo, ni Dalia laangan ti armam. Saan anak ti dayjay a babae? Ni Dalia nga anak ni Nana Carmen. Wan. Anya nga iti amom, no kayatan nakamat. Awan nga tamanin ti karibal ko ken kuana. Ay, dahil pati jakam mo pare. Ang padasam. Kaslain sardan bumutan ti magpaspasyar ka ni Ella, anak ko. Awan nanang. At damotan sa bali ang mga raaram ken kuana. Saan laang nga agar-aram kan kuana dayjay? Nadamag ko asinong batan na andyan na po daw nga agar-aram kan kuana. Nasayaat mat nga rod. Tinsardeng kun timang pasyar kan kuana. Masakit anak mat lang ka dagiti madamdamag ko apan ang uyaw na kanyak. Ay katwan anak ko. Saan laang nga iso ti babae? Nagadun ita. Ay kunamot no asino ang napintas ni Jay nga Ella. Nanang, panagkunayo nga ta. Kayat nak nga ta ni Dalia. Jay anak ni Carmen? Wan nanang. Ay wan. Balasang pa'y day Jay nga anak ni Carmen. Ay padasam anak ko. Padasam nga arman. Umayak man nagpasyar, nana. Asino ti pasyaram? Ni Dalia. Apay, anya ti masapol mo kan ni Dalia. Mabalin ka di nga armak di anak yo, nana. Umay ka agaram? Ay, kunak ngamin no ni Ella ti armam. Nabayagan ngayon sardang ko ti agaram kan kuana, nana. No saan nakakayat,
Awan maramidak. Ala, mabiit laang nga rod barok. Taayabak di anak ko. Sige nana, kaya tagyaman ak. Urayak dito ni Dalia. Para ken ka, Dalia. Apay lagi ta prutas, manong. Para ken ka. Mulak da kita. Kayat ko amaramanam. Ay na, agyaman na ka, manong. Mabiit lang, mangisaganak iti merienda ta. Ay, saanin ang masapol, ading ko. May mayat mo't lang ti panagsarsarita ta. No ada sang sanggun ta, merienda. Sikaman lang ang timakam mo, ading ko. Kumusta nga iti ubo na nga aldaw apan nagharam mo ka ni Dalia, anak ko? Nagsimpat ni Dalia kanyak, nanang. Sinangailik iti husto. Kaslapay kat mabain akon kadag iti impasahan mo na. Ay, amangan no adan namam ken kwa na, Paulo. Bareng ananang. Bareng no saan nga agbaliw ni Dalia. Lalaingam ti agaram, anak ko. Iti kasta, mapasungbat mo ni Dalia. Intun sumarunong agpasyarak. Mangalak to iti merienda. Iti kasta, saan nga problema ni Dalia iti ipamerienda na kanya? Ay, no kayat mo. Mabalin kamot nga ilutuan iti awitam a merienda. Alaman nga rodanang. Intun sumarunong agpasyarak. Agluto kayo iti suman. Uwan, anak ko. Awan problema iti dayta. Adak man ay nading ko. Anya man na dayta awit mo, manong. Suman da ito yading ko. Meriendahin tayo. Tapno saan ka nga gisagana iti merienda. Sika ka talaga. Okay lang mo't nga gisagana iti merienda. Tapno nabaybayag mo't lang ati pan nakiistoryakin ka ading ko. Anya nga minti kayat mo pag-istoryaan ta, aya. Kayat ko lang amaamuam. Anapudno ti panagayat ko ken ka, Dalia. Nusong bata naklakit di. Aramidak ti amin. Tapno saan ta nga agrigat. Agyaman ak iti dayta nga imbagam. Bayam, panunutak na imbag dayta. Sapay la ko ma. Ta saan ka akas kini Ella? Adi na kaya tinangisit? Talaga ngamin anapili ni Ella. Napintas ka na po daw matngamin. Di kayat na matasawan. Adi nakngarod kayat. Gaputan na po daw kan napintas kamat. Sanak mo't akas iti kinapo daw ni Ella? Kan sanak mo't napintas? Napintas ka, ading ko. Sika lang ti mangibagbaga asaan ka napintas. Kablawan ka, pare. Kung aktumat akayat na ka ni Dalia. Nakasingsingpot ni Dalia, pare. Nakaragragsakak. Gaputa ka ayan-ayat kon. Ayun gayam, pare. Nag-break mat gaya man daela kan ti kaayan-ayat na. Ha? Nag-break da adagos? Kat nabiit na pailaan? Dahit ang road, pare. Diyak amua, noan niya tinagsinaan da. Nagalasmat nga minti ugali ni Ella, pare. Nawiyaw pa'y. Amangan no day tati makagapo, doa pa'y nag-break da. Kumarkaro man nga rudan tigagat mo ita. Tadan kayan ayat mo. Talaga, ananang. Tapno manayunan pa'y ti urnong ko. Ay katuan iti kasta. Agkasar kayon ton ka ni Dalia. Uray pa'y ikat itan ngagkasar kami, nanang. No kaya't nalakid di. Umanayan ti urnong ko. Kasta ka di, anak ko. Ay, talagang amin anagagat ka. Iso adaras ka makaurnong. Ngem nayunak pa'y ti urnong ko, nanang. Narigat mo it nga awisa kun adagos iti kasar ni Dalia. Wen, tapno umaamuyo pa'y analaing ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Iti kasta, saan kayon to amarigatan, inton agden na kayo. Kasapulan ka di nga umadayo ka, Dalia. Pasensyakan, Paulo. Nabayagan nga inaplayak dati at trabaho. Italaang nga umawag da. Iso adjakon paluspusan dati agundaway. Agpasyudadak. Angam kasanutan. Agawid akmat lang iti binulan. Ano santa pay lang taagin na dayo. Awan mo't ngamin master kakatrabaho diti lugar tayo.
Ngamjak kayat lagin na dayo tapay dalya. Tapno makaurno nga. Adda isingasing ko ken ka. Basta jak kayat nga ginadayo ta. Anya dayta? Agpatakder kay ti istor dito'y abay ti balayo. Isun ti bantayam. Sakti makamo iti pagpuunam. Basta ipasigurado masak ti pakiasawaam. Kukuatan tumot lang dayta nga istor into nagkasartan. Basta saan ka lang nga pumanaw. Agpakpakasiak dalya. Paulo. Wanya, mayat ka kadi. Mayat ti agistor dito'y ayan nyo. Tadayo ti istor dito'y. Napigsalakit di. Sigurado ka amang ipatakder ka iti istor? Apay kidi na saan. Basta saan kalakit di nga umadayo. Ada kwarta nga ramatam? Ada urnong ko. Sige nga Rod. Sana bale. Para kada tamat laang ti ipatakder mo nga istor. Kantap mo saan kun apanawan ni nanang. At dinamagan ti kinapig sa ti istoryo ka ni Dalia, anak ko. Awan nga Rod nanang. Ken nagadungamin ti ilaklako ni Dalia. Ado ti maayayo agumatang. Kaalaan ni Dalia ti agnegosyo. Awan nga Rod nanang. Kanamuyo. Isupay itan ti aganak nga agkasar kami. Tulagan mi kanon ti kasar mi. Ay kat anya ti ko na mga Ay katuan ko nakananang. Ngam saan mi nga irana ita matutudo. Iso nga urayan mi pa'y ngagsamar. Sa kami agkasar. Ay uwan anak ko. Tanasunit no irana tayo iti matutudo. Hi, Paulo. Oh, Ella. Nakapasar ka man. Nakita ka na pa nakitsenda ni nanang mo itaag-sapa. Amok nga agmay-may saka dito'y. Iso kayat ka makasao. Anya ka diti bagam? Agbababawi ak asan asika ti sinong batak idi. Sorry no, anyaman dagiti na isaw-sawang ko amadikan ka iti kanlabas. Lipaten tanti napalabas, Ella. Napalabas na gidayan. Addan kayan ayat ko ita. Awan ka din ti panagayat mo kanya, Paulo? Anya ka din daytang ibagbagam, Ella. Imposible maawanan panagayat mo kanya. Siyak ti damo nga inayat mo. Iso apat siya, asaan pa'y anapukaw dayta panagayat. Addan kayan ayat ko, Ella. Saan kayo pa'y matanag kalaysa? Mabalin mo mat nga i-break. Kat data ti agkalaysa. Anya? Ada na kaidanon kanyak, ang mapmapan ni Ella ijibalayo. Ada ka di rumbang amamuak, Paulo. Saan ka madanagan, Dalia? Taurean niya pa'y ti bagbagaday di nga Ella. Si kaitan ti ay ayatan. Imposible. Iso ti damo nga inayat mo. Iso apat siya nga dapay laang kaimudingan na di tapusom. Saan ka ko mga agselos iti day di nga Ella? Sa bali itan. Si kaitan ti ay ayatan. Ibagam laang kanyak. No isupay laang ti ay ayatam. Kabailak mo ti ag-give up Pangasim mo ta. Saan umamat akasta, Dalia? Ala, tapno awanin ti adu asaw. Tulagan tan ti kasarta. Madanagan laang, Paulo. Ang mga numasulisog ka iti dayjay a babae. Apay ko mga pasulisog akin ko na. Masurunak mo iti dayjay a babae? Idi, saan nakaakayat? Ita, iso pa yan ti dumanon iti balayo? Katam mo na lang nga rodan nga adaan kan iti kaayan ayat? Dayta ti pakakitaan, asaan anasaya ti ugali na. Iso akay kayat ka. Taadayo anasaysaya ti ugalim ngem ni Ella. Nagkasar kami nga rod kini Dalia, Mr. Lonely, kat simardeng matan ni Ella. Tuy pagayam mo, Paulo. Agyaman ak pagayam Paulo iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, adda talaga dagiti banag apagbabawyan tayo. Ken addamet dagiti banag apagyamanan tayo. Numay papan ken ayat, addalat ta na ikari iti tunggal maysa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Paulo, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely.
Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Louis adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley, gapu iti kinalaing ko a makipallot, jak na puutan dagiti mapaspasamak iti aglawlaw ko. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Louie. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Ikanak man iti kwarta. Ada babayadan dami ka ken Jessel iti pagadalan. Ita ka din ti panagbayad da. Wen ka nung arod. Awan pa'y kwarta kita. Intun Lunes ton amang teda. Anya nga awan, katadamat nakita ka kwartam iti kalman. Ipustak nga rod dayjay iti pallut intun Domingo. Ay una yan, tanapat patagpay tapag sugal mo ngam ti babayadan dagiti anak mo iti pagadalan. Umadunto dayjay. Isuadi ka sumanaw, tapno sa anak ngagmalas. Kasano nga rod ti babayadan dagiti anak ta? Diin ka pala ngumutang kaninanang. Ibagam abayadak intun Lunes. Kasano nga rod, numaabak ka? Mga bak po na mga mina, tapno mga bakak. Si kalatan ti mapan umutang kaninanang. Tano awan ibayad mo no Lunes, makaamu ka matan nga agpalawag ken kuana. Ala. Sumardang ka na sumanaw. Siya kung timapan umutang kaninanang. Anya ti masapul mo, Luwe. Umaya ko maumutang, nanang. An-anwam ti utangam, ipalot mo manag. At daw sarak apakipalot, nanang. Kat an-anwam nga rod ti umay mo utangan. At nga ron babayadan dami ka kan Giselle ije pagadalan da. Na. At day palot mo, ngamawan pagbayad dagiti putot mo. Saan abale? Bayadan kayong tuintun Lunes. Basta siguraduam abayadam inton Lunes. Amangan numaabak ka katawan ton ibayad mo. Di yung amin ununaan ti pan nakaabak ko. Numangabak ka, dubliak ti ibayad ko. Bigbigat, ngamday tamanok mo manan ti aprusa. Bigbigat, isuadi ka mang malas. Panawan nakman ngamin dito'y arubayan. Imbag pa'y dagita manok mo, ta kompleto da iti vitamins. Ag shampoo da pa'y. Idinto ta siya, dinak pa'y maigatangan ka dagita. Ay katuan taipalot ko nga rod ida. Apay, sika, maipalot ka aya. Kastagayam. O sige nga rod. Mangrugi ita, day tamatan manok ti asawaam. Isudan ti kaiddaam. Mabalin ayamat nga asawaan ti manok? Wan tadagitamat la jas ki amanukan ti dungdungwam. Di ka agsaoy ti kastabak. Taamangan no agpasugnod dagiti manok. Kat saan na ta pangabakan. At tuyon ti bayad ko, nanang. Nay, sobra mo't daytoy. Balatoyo dayta sobra, nanang. Saan aya nga imbagak? Adubliak ti ibayad ko no mga baka. Apay, nangabak ka? Ay katuan Isu nga rod nagdoble ti kwartayo. Ay kumaya nga rod nangabak ka? Panagkunak, mangrugin ti panagswertek, nanang. Ay naanak ko, isardeng muki ding ti makipalot. Amangan numabawi pa'y ti pangabak mo. Saan yung amin nga ibagbaga ti kasta? Tapno sa anak ngagmalas? Adula amin. Ay katagyaman na nga rod dito'y balato nga inted mo anak ko. At iti kwarta ba kay? Ingka makipalengke, itinaimas amasida. Kaya naggrocery kamatan. Ha? Nagadun da ito kwarta? Una, nangabak amin dagiti manok ko. Ay katswerte mga rod nabayadam ka din ni nanang. Ay katuna. Duble pa'y at imbayad ko. Nasayaat nga rod.
Ngam itala ang aswerte kalakay. Saan mo nga amo kadagiti sumarsaro no nga aldaw? Na. Di ka man kumontra ako nak. Takasuron ko ti kasta. Alagi din, mapangkan iti pangibabaunakan ka. At da ka manan dito'y ayan ti manok mo, Manong Louie. Damag ko kat swerte dagiti manok mo. Nangabak ka no amin dagiti manok mo Adda dayta iti panangaywan ka dagiti manok. Ken maysa, di kalidad dagiti manok ko. Manong, mabaling ka diti sumurot kan ka. Inton sumaruno makipalot ka. Ay katuna, apay ki dinasaan. Surutam dagiti manok ko. Tapno sigurado ang mga baka. Mukayat yo, alaan dak akatulungan nyo ang mga iwan ka dagiti manok yo. Basta datangdan ko Tadya tangdan ko. Isumot ti ipustak inton makipalot tayon. Mayat dahi tasing-asing mo Mala, alaan ka akatulungak ang mga iwan ka dagiti manok ko. Ay na, agyaman Manong Louie. Umay ka. Umugtad itabalay. Taintag merienda. Pagsaritaan tamutan, tisingasing mo. Nala, tugaw ka pa'y. Agyaman Manong. Giselle, umay ka man ditoy. Apay ka di, tatang. Amamumot siguro ni Alvin, akaro ba tayo? Wan tatang. Hi, Manong Alvin. Hi, Giselle. Manipo dita. Isun ti katulungak ang mga iwan kadagiti manok ko. Isu adi kayon mas daaw. No kanayon yu ang makita dita paraangan. Wan tatang. Kalaman nga ron. Hingka mangisaga na iti merienda. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Sige nga ro tatang. Manong Alvin, panawan kayo pa'y. Mika, ni Manang Mungay. Aday di paraangan, tatang. Saan ka di pa'y analpas ti panagwalis na ijay? Itay pa'y laang nga dayjay. Katno agtungtungtung da ka ni Manong Alvin. Anya launay aya ti pagsarsaritaan da. Diyakam mo, tatang. Ingka ayaban, ibagam asaan na adistrobon ni Alvin. Tapno maaramid na ti trabaho na. Sige nga ro, tatang. Mapan ko ayaban. Kaano ka di manan ti panakipanlot yun lakay? Umadanin ba kay? Baglakit din, tanda ni Alvin akatulungan. Sa anak unay amarigatan ang mga sikaso kadagiti manok ko. Kasano ngay numaabak ka? Kinunakmat asaan mo nga ibagbaga ti kasta. Tapno sa anak ngagmalas. Diyak nga ron baliklikan ti agdanag. Ama ano mabawi pa iti inabak mo. Agdublikit di Uray kita Ala, makaamo ka. Ngam numaabak ka, isardan mo day tapal-palot. Agbiro ka laangan iti sabali at trabaho. Numakagraduar laki di dagiti anak ta. Isardan kong tumot kan ti agpalot. Sigurado ka? Wen. Araramidat mo't lang da ito Tanala ka pagkwartaan. Para mo't lang iti panagadal dagiti anak ta. Mapan kami, bakit, Giselle? Aganag kayo alakay? Sapay la kuma. Taagswerte kayo manan, tatang. Alvin. Hindi. Alvin kun kunam matlatan ka ni Manong mo. Ay, wan gayam. Manong Alvin, kunak kuma. Agyaman Giselle. Ala, mapantangarudan, Alvin. Tapno santa amala daw. Wan Manong. Sige Manang. Giselle, mapan kami bay. Adto iti pangabak mo, Alvin. Wow. Ninayunak pa'y daytan. Iti kasta, gumagat ka amang tulong kanya. Agyaman ako na tata. Italang nga makaigamak iti kastoy kadakil akwarta. Kahit agurnong kamat para iti masakbayam. Sa payawan mo't nalpas mong adal. Pudno day Manong. Masadutak namin nga agadal. Kun awan mo't lang pag-adal ko. Agawa am nga ruti agurnong Tagsuswerte tapay. Pacheck. Saan nakanayon ti swerteta? Wen, Manong. Kasta? Nangabak kayo man lakay? Wen. Adto iti kwarta. Agurnong ka. Iti kasta. Adda usaran dagiti anak ta. Wan lakay.
Ay na, maragsakan akman, tanangabak ka manan. Ingkan tumanan agpalengke ka naggrocery. Wan lakay. Ngam panagkunak. Agi na kayo pa'y amakipanlot. Amang ano saan kayo na agswerte dahi ti sumaruno. Sige, ano dahi tati ko nam? Sana bale. Medyo dakal mat dahi ta pangabak ko. Wan narigatan, numaabak tumat laang dahi ta. Mika, napananmanan ni Manang mo. Simurot ka ni Manong Alvin. Sa dino? Nagtulagan damot nga agdate da. No mangabak ni Manong Alvin iti palot. Anya? Ado ti kwarta ni Manong Alvin, tatang. Iso asimurot ni Manang Giselle. Apay nga ron adi mo imbagbaga. Saan kayo mo ta nagdamdamag, tatang? Ti awanan ba ing Alvin? Saan nyo kadi akayat apara ka ni Manang Giselle, ni Manong Alvin? Anya nga'y ti masakbayan na kan ni Alvin. Katawan matrabaho na. Kat, makitrab-trabaho mat kada kayo, tatang. Basta, Jack kayat dayjay nga Alvin apara kan ni Manang mo. Saan ka di amay kari iti anak yo, Manong Louie? Anya nga'y ti masakbayan di anak ko kan ka. Katawan matrabaho. Tumultulong akmat kada kayo suswelduan nakmat. Basta, di mo as-asit ganji anak ko. Ay atak ni Giselle, Manong. Nabayagan na sinungbatan na. Saan nila ngayong bagbaga kada kayo? Uray pay. Nukunak aliklikam ti anak ko. Liklikam. Tano saan? Ikatan kan at trabahador ko. Anya ko matidakas na. No makirelasyon ka ni Alvin, tatang. Awan nagadalan na. Agaywan laang iti manok ti amuna. Kat, uray da kayo matatang. Isumot lang ti amuyo. Ngam apay ngay akinayat na kayo ni Nanang. Basta, tungpalan na. Tano saan? Papanawak ni Alvin. Saan nyo amabalin nga aramidan ti kasta, tatang? Addan na pasamak kada kami kan ni Alvin. Anya ti plano mi ta? Napalalo ti pungtot ko kan ni Alvin. Numawanan maaramidak. Anya nga ron ti plano? Ituloy yulat ta ti makipalot. Saanan? Isardang kunti makipalot. Jack kayat amay salaang amamalot ti pakiasawaan ti anak ko. Kat anya nga ron ti aramidang no sumardang kang agpalot. Agbiro kami kan ni Alvin ito sa bali at trabaho. Kat ni Giselle, ituloy na lata ti panagadal na. Saan ta pa ida pagkasaran? Agtrabaho ni Alvin. Iti kasta, makaurnong iti pagkasarda. Ay, day talagayam ti makapasardeng ken ka nga agpalot, lakay. Kaya't yung asawan, Manong. Ilako yung dagiti manok yo. Wan, isardang tanti ang palot. Di awan mo ten trabaho. Agbiro ta iti pakitrabahon ta. Agurnong ka, iti kasta, maikasar mo ti anak ko. Ha? Kaya't yung asawan. Kaya't dako na para iti anak yo. Anya pa'y nga iti maaramidak. Amok nga addan napasamak kada kayo. Pakawanan na kumamanong. Ngam ay ayatak namin ti anak yo. Ala, agsagana ka nga rod. Taintun bigat, mapantay ti amamok. Ang mga nuadda mo na pangisarkan na kadata. Amom ti agkonstruksyon? Amok isumat ti sigod at trabaho. Nasayat nga ron no kasta. Agsarita ta itinalapat, Giselle. Anya ti pagsaritaan tayo, tatang. No saan mo akayat aparitak ti relasyon nyo kini Alvin. Ipastag mo nga ron ti agadal. Agkari ka apalpasam ti panagadal mo. Uwen, tatang. Ikarit, agadalak ka na imbang. Agbiro kami iti trabaho kini Alvin. Agurnong iti pagkasaryo. Sana balay. Tumulong akmatlaang iti magastos. Agyaman tatang. Kat, pakawanan da ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangan. Kan nagbasulak. Nakagraduar matlaang ti anak ko, Mr. Lonely. Kat ita, nagkasardan kini Alvin. Awan mat ti makunak kini Alvin,
tamalaksid ang nagaget, dakkel ti respeto na kanya. Tungpalen na noan niya ti pagayatak. Tuy pagayam mo, Louie. Agyaman ak pagayam Louie, iti daytoy apakasaritaam. Nasayaat mo't laeng, tasan mo nga intuloy ti panagpalpalot mo. Saan mo nga insungsong tinagbalin ang manugang mo, no di ka tinulungan pa'y ang nagbirok, itinasaysayaat at trabaho. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan a Louie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan nga Edita iti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley, may sa ka public school teacher ket dandanin nga agbalin a principal. Daytoy apakasaritaak ket may papan iti asawak a maysa nga engineer. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Edita, dito'y drama tayo, Dear Mr. Longley. Tuladan na kay Stephen, agadal ka iti kina-inhinyero, tanapintas to ti masakbayam. Ni Daddy Mat, imbagak matan kan ka. Jack kayat ti agbalin nga inhinyero akas kan ka. Kayat ko ti agbalin na pulis. Pulis? Kayat mo ti maininitan nagtrap-traffic iti nga ti kalsada? Saan lang aday ti trabaho ti may sa pulis, Daddy? Saan mo nga ipilit ti kayat mo? Lakay, saan mo ka di apilitan day ta anak mo no di na kayat ti agbalin nga engineer? May sakamat nga awanam muna. Lito. Agpada kayo kadagiti anak mo nga awan karga ti panunot da. Awan na mamuyo. Pasensya mo ni Daddy mo, anak. Kanayon mo takas jay. Kayat na, isula ang tinalaing dito'y apagtaangan. Saan ka kumangag sa iti kastakan ni Daddy? Pudno ti ibagbagak, mami. Uray pa'y iso ti kalaingan nga inhinyero, iti intero alubong. Sa anak abilib, tamati ti galad na. Masaya ra kiti panagsasao nila kay ko, mano. Isula tinalaing. Hindi ulatan tutupan. Isulaan ti gusto ti aramid na. Kan isulaan tinasken a masurot. Liklikam nga gapa kayo. Detag ti kasayatan nga aramidam. Amin na kayat na. Kayat na iso ti matungpal. Nulakat na pagsayaatan ti pamilyayo, bayam latan. Tatno saan kayong agapa. Happy Teacher's Day, Ma'am Edith. Kastamot kan ka, ma'am. Ay na, napuno da ito'y table mo itinagado asabsabong kan sagot dagiti estudyante. Nakigtutak nga rod itay si Mang Petak dito'y classroom ko. Idi nakitak dagita asagot da kanya. Si Kangamin ti paborito da teacher. Kat si Kangay. Paborito da ka saan ka di? Happy Teacher's Day mo't kan ka. Adto'y mo't ti sabong asagot ko kan ka, ma'am. Agyaman na, Ma'am Edith. Madamdama, aggiddan ta amangal daw iji school canteen. O sige, agkita tanton ijay. Agasam, tadapay gayam cake nga inarami dagiti estudyante para kan ka. Saan lang para kanyak daytoy? Para kada tayo amin at teachers. Talaga love da kadagiti estudyante dito school tayo anya, Ma'am Edith. Amin tayo. Apaya siyaklaan. Ay, Ma'am. Jay, samot may kadwa nga anak mo day dyan nakatakder ijerwarti kantin. Ha? Ni Stephen day dyan. Ay, 100 peso.
Anya ter aramidon ti anak ko dito eskwelahan. Ayabamon tao may agmerienda. Mabitlaan nga rod, ma'am, tayo nakayaban. Stephen, apay nga ada ka dito, anak ko. Jack pa'y kaya ti agawid, mami. Sigurado ngamin, nga adda ni daddy ije balay. Kat maan-ano ko mano adda ije balay. Amuyo mat, mami. Saan kami nga agkaalaan ka ni daddy? Ala, umay ka nga rod, umay ka pa agmerienda. Amok, amabisin ka. Napanan ni Stephen. Napanakinita niya pag-eskwelaan na. Edita, ibagakan ka. Saan nga agbaligi day ta anak mo iti kurso na? No saan na asurutan ti kurso nga ibagbagakan ko na? Saan ka kadi nga agbalin a diktador, Lito? Diktador? Siya? Ibilbilang mon akin na diktador ti panang isurok iti anak ta? Bayam kadi nga iso ti agpili iti kurso akayat na. Kasano ko mga agbalin na pulis dayjay? Awan mo tamon? Di kamot agsao iti makapasakit itirik na alito. Iso akagurgura da kadag iti anak ta. Gapo iti kasta pa nagsasaom. Stephen, anak, umay ka ta nakaluto akon. Mangantayon. Jack kaya't akasango ni daddy. Maudi ako na mangan. O sige, maudi kanto nga rudan. Saan pa'y kano ang mabisin ni Stephen? Apay akas na day ta anak mo? Imalan samat kan ka? Apay ka di nga agungot ka manan. Saan pa'y nga rod ang mabisin? Iso adi mo piliton amangan. Rumbang laeng aglalang lang tayo amangan kas may sa pamilya. Stephen! Rumwar ka dita silid mo! Agsardan ka man lito. Saan ka nga agpukaw? Ikak man iti pagnakman. Agsardan ka kunak ni. Anya ti aramidam? Mapan mo dangran di anak mo? Laglagi pam anapigpigsan di anak mo ngam sika. Iso agtugaw ka kiti tamangantan. Naawanan ako ni tigana sa mangan. Sa dino aro ti papanam. Mapanak mang restaurant. No di da kaya't akasango ti pamilyak amangan. Sige lang! Ma'am Edith, birthday gayam inton Miyerkules. Advance happy birthday. Agyaman ak, ma'am. Sigurado nga adun tumanen a regalo ti maawat mo. Itapay laeng. Ado nga rodon nga estudyante, ti kayat na amang ipatulod iti regalo na kanya. O, makitam da ita. Iso nga rod nga agyaman ak itinasapa pa ng kablaaw yu amin kanya. Christine, anak, namnamaan da ka nga agawid. Kasangay ko ita. Lading itag, mami. Ada trabaho dito ospital ita. Ngamanon abulan, asaan ka anagaw awid, anak? Kayat ko di agawid. Ngam anya. Diyak kayat ang makita ni daddy. Adon tumanin ti ungat na amanggag ko. May papan, iti kursok nga inlagpas ko. Ay. Uray saan nyo nga ibaga? Amok amin ang mapaspasamak di tabalay. Dahil istoryaan kanyak ni Stephen. Kaya tupay ni Stephen di pumanaw di tabalay. No kasta, saan ka nga rod ang makaawid ita? Saan, mami? Da kayong tulangan ka ni Stephen di umay agpasyar dito'y ayan ko. Mami, happy birthday. Kailiw kayon ka ni Stephen. Kailiw da kamutan, anak ko. O sige nga rod, basta agan anad ka dita ayan mo. O anya, magustom ka di matlaang ti cake aginatang ko, ana? Un mami, ibusan tanday ta cake aginatang mo. Lakay, ada ka matgaya man. Birthday kita, iso nga adu ti makan iji kusina. Napsugak. Di nakadikablaawan iti day ti apa nagkasangay ko, lakay. Awan serbina asilibraran ti kasangay mo. Mami, apay akas jay ti sumbat ni daddy. Bayamon, anak, madinsamanan ti aldaw na. Kasta na ngamin, no ada palpak nga inarami dagiti trabahador na iji opisina da. Ala, saan kan ngagladingit, mami? No saan nakayat ni daddy ti mangan? Dua talangan amangan. Wan, anak, dua talangan ngaglanglang.
Love na love da ka kan ni Manang Christine, Mami. Ay, gaya, Mami. Di mo ka di kaya't apanawan ni Daddy? Ha? Apay ko maapanawak ni Daddy yun. Abus mo na kan, Mami. Pagsasawan na kaitisaan nga umno. Saan arumbong day ta? Respetaran tayo lata. Ta iso ti ama iti day ti apagtaanan. Kas dilaan ti ugali na. Taka na yun ngamin ama stress iti trabaho na kas chief engineer. Adu ngamin tinadadagsan a responsibilidad ni Daddy yun. Ne, ada ka matgayam di tiruar a nakatugaw lakay. Basbasa ak. Ada ka di problema. Sino tinang ibagakan ka nga da problema? Madmadlaw mi ngamin akanayon anapudot ti ulom no kas nga agapu kay ti trabaho. Nasaya at matanakadlaw kayon. Amuyo ka di. Da kayo ti mangipapae iti problema kanyak. Anya? Kasano kumaada kami? Saan da kon nga respeto kas ama ti pagtangan? Di mo ko maibaga dayta. Idi pa yan nariknak dayta. Ni Christine, nagadal iti nursing. Imbis ko na doktor, ti kayat ko nga dalin na. Di naksinurot, inaramid na lahat ti kayat na. Panang ipakita ka di iti respeto, dayta? Lakay. Kat daytamat nga Stephen, namnamaak nga isunto ti sumaruno kanya kas engineer, ngam anya ti kayat na? Criminology? Awan ka di ti serbik nga ma. Saan apod no dayta nga ibagbagam, lakay? Kat sika. Sika nga ina, sikalatan ti sursurutin da. Dikdiktaram ka di ida. Ha? Saan? Saan na po na dayta? Agpapada kayo amin. Kontraan nyo amin, akayat ko! Nurse gaya mo ni Christine iti kadakilan nga ospital, Ma'am Edith. Kasano ana amom dayta, Ma'am? Ijay ko ngamin nga impa-check up nila kay ko, kat nakita na. Isupay nga rutin ang tulong kada kami, tapno saan kami nga aguray iti mabayang. Kasta ka di? Ay na, di mo pa imbagbaga kada kami, nurse gaya mo ti inaunam. Maragsaka na, tanatulungan na kayo ni Christine. Isumat lagayam anabayagan ajak nakitkita dito lugar tayo. Impasnat na ngamin tinagadal. Dayta tinasayaat. Kat ni Stephen ngay, anyamat ti kayat na nga adalan. Kayat nakanumat ti agbalin a pulis. Ay na, nasayaat dayta a plano na. Mabait lang ha, tasong batak man ti awag ni Stephen. Sige lang, ma'am. Hello, anak. Mami, pumanaw ako dito balay. Ha? Apay, anya tinapasamak? Tinangranak ni Daddy. Anya? Isu ang pumanaw ako itamot lang dito balay. Mapanak lang ang nagyan ni Jayan ni Manang Christine. San? Urayan nak dita balay ta agawid akon. Pagtungtungan ta dayto abanag. Bye. Apay, ma'am, anya tinapasamak? Nilakay ko. Dinangran na kano ni Stephen. Anya? Maaramid dayta nilakay mo? Ay, unay matan. Diyak laim pagarup akas tati ugali nilakay mo, Ma'am Edith. Ayan ni Stephen. Anya tinaramid mo kan kuana? Apay abiro kam kanyak ti bastos nga anak mo. Apay adinangram. Inikak lang iti leksyon. Tapno amuna a respetuen ti aman. Anya klase ka nga, ama. Apay akas tati saom, ha? Sakpay ita ti aking basol, idinto ta siyak ti ama anasken a respetuen na. Ha! Talagang awan na mo man niya. Maestra ka pa'y mo't nga rod! Inagasak ti sugat ni Stephen, ma'am. Nagdara ti bibig na. Gapo iti panangdanog kan kuana ni Daddy. Ipanda ka di ospital, Stephen. Saanan, Mami? Amangan numakita dak pa'y dagiti barkadak, kat kantyawan dak. Anya ngamin ayat tinapasamak. At daak lang iti silid ko. Iti kalata si Mark ni Daddy. Nagungungat kanya. Nabayag ka nun nga agpukpukaw, nga iyalaak iti danong nga inuman na. Idi ti makderak, tamapang pumayalaan. Dinanog nakmatan. Isukat dayta ti rason no apay adyak kayat ti agawid. No saan ko lapang panunutan ni Mami. Binalas ko kuman.
Ay na, imbagtasaan mo nga inarabid na ita, anak ko. Awan itigas to pamagik. Nubalsak ni daddy. Maulaw Dito'y pailang ni Stephen, mami. Nataltalgad ti kasasaan na dito'y ngam ije balay. Dako man ni mami dito'y tamaraman na dito'y linuto manaksat nga spaghetti. Agireklamo ka. Kat si kamot ti mangibos. Umay ko mamanin ni mami anya. Naragsak no adda ni mami. Wan nga rod. Ni mami, iso dahi ti umawawag. Hello, mami? Christine! Oh, apay, mami. Anya ti napasama? Naatake ni Daddy yo. At naita dito yung ICU. Ha? Diyan ka mo malasatan na may dito yung nakatake na. Anya? Stephen, anak, iduron mo dahi ta wheelchair ni Daddy. Uwan, mami. Lakay, iawid na kan. Mami, agluluan ni Daddy. Saan ka madanagan, Lakay? Adda kami kadagiti anak mo ang mga sikasukan ka. Aging kaita, masakit pailaang nilakay ko. Saan na nakas itisigod anaungan. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo, Edita. Edita, adda pagpatinggaan ti amin. Ket dayawan ka. Ta itilaksi ti amin. Ket adda kalatta para kinilakay mo. Nang runa ita, tamasakit. Ala, anusam, tas sikaket nga rod ti asawa na. Tay kunada nga roden, agpatingga ti kinalaing, ngem ti kinapakumbaba, agtalinaed iti puso, ken panunod. Bueno papagayam, ingka nanggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Edita, iti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ganiti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang trabay na imbag nga oras kada kayo ang